Merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Özgürlük Yolu kanalına hoş geldiniz. Louise Hay okumalarından ilişkiler hakkında devam edeceğiz. Tüm ilişkilerin en önemlisi. Yürüteceğim en uzun süreli ilişki kendimle kurduğum ilişkidir. Diğer tüm ilişkiler gelir ve gider. Ölüm bizi ayırana kadar. Evlilikleri bile er geç biter. Sonsuza kadar birlikte olacağım kişi kendimim. Benliğimle kurduğum ilişki ebedidir. Peki, bu nasıl bir ilişkidir? Her sabah uyandığımda kendimi burada bulduğum için mutlu muyum? Birlikte olmak istediğim türde bir insan mıyım? Kendi düşüncelerimi beğeniyor muyum? Kendime gülüyor muyum? Vücudumu seviyor muyum? Kendimle birlikte olmaktan memnun muyum? Kendimle iyi bir ilişki yürütemezsem, bir başkasıyla nasıl iyi bir ilişki yürütebilirim? Kendimi sevmezsem, her zaman beni tamamlayacak, beni mutlu edecek, rüyalarımı gerçekleştirecek birisinin arayışında olacağım. Sağlıklı ilişkileri çekmek. Başarısız bir ilişkiyi çekmenin en iyi yolu muhtaç olmaktır. İki kişinin bir araya geldiği herhangi bir ilişkide nihai sonuç iki yarım kişidir. Eğer diğer kişi hayatınızı onarmasını ya da daha iyi yarı olmasını beklerseniz kendinizi başarısızlığa hazırlıyorsunuz demektir. Bir ilişkiye girmeden önce olduğunuz kişiyle gerçekten mutlu olmak istersiniz. Mutlu olmak için bir ilişkiye bile ihtiyaç duymayacak kadar mutlu olmak istersiniz. Benzer biçimde, eğer kendini sevmeyen biriyle ilişkiniz varsa o kişiyi gerçekten memnun etmek imkansızdır. Endişeli, ümitleri suya düşmüş, kıskanç, kendisinden nefret eden ya da gücenmiş bir kişi için asla yeterince iyi olmayacaksınız. Sunduğumuz sevgiyi nasıl kabul edeceğine dair hiç fikri olmayan, çünkü kendilerini oldukları gibi sevmiyorlar, partnerler için yeterince iyi olmaya çalışarak kendimizi çoğunlukla harap ediyoruz. Çektiğimiz şey her zaman sahip olduğumuz nitelikler ya da kendimize ve ilişkilerimize dair taşıdığımız inançlardır. Diğerlerinin bizim için hissettikleri ise kendi sınırlı yaşam algılarıdır. Hayatın bizi her zaman koşulsuz olarak sevdiğini öğrenmemiz gerekir. Kıskanç insanlar endişelidir. Kendilerine değer vermez. Değerli olduklarına inanmaz. Kıskançlık gerçekten şunu söylemektir: yeterince iyi değilim. Sevilmeyi hak etmiyorum. Bu nedenle partnerim beni aldatacak ve bir başkası için terk edecek. Bu öfke ve suçlama yaratır. Eğer kıskanç bir insan ile birlikteyseniz bu sevgiye dayalı bir ilişkiyi hak etmediğinizi söylemeniz anlamına gelmektedir. Evliliği suistimal eden kişiler için de durum çoğunlukla aynıdır. Bu kişiler ya suistimalin normal kabul edildiği bir ailede büyür ve ailesinden öğrendiği davranış kalıbını sürdürür. Ya da kendilerine yeterince değer vermedikleri için dünyayı ve partnerlerini suçlarlar. Suistimalde bulunan insanlar terapi görmedikleri sürece suistimale asla son vermeyecektir. Bu insanlar derinlerinde annelerine ve babalarına her zaman kızgınlık duyar. Bu kişiler davranış kalıplarını anlamalı ve değiştirmek için istekli olmalıdır. İlişkilerimin tümü anne ve babam ile kurduğum ilişkilere dayanmaktadır. Bunu ilk keşfettiğimde şok olmuştum. Yıllar önce sevgi dolu bir ilişkiyi çekmek beklentisiyle sevgiye dayalı ilişkiler çalışmasına gittim. Anne babamızla kurduğumuz ilişkiler üzerinde çalışacağımızı öğrendiğimde cesaretim kırıldı. Ancak çalışmanın sonuna doğru kişisel ilişkilerimde bu kadar çok sorunum olmasının nedeninin çok zor bir çocukluk geçirmem olduğunu öğrendim. Anne ve babamın katlandığım suistimalleri, çocukluğumdaki sevgisizlik ve terk edilmişlik, tümü mevcut ilişkilerime transfer olmuştu. Suistimalde bulunan insanları çekmeme, onların beni her zaman terk etmelerine, her zaman sevilmeyen ve istenmeyen bir kişi olarak hissetmeme, beni korkutan yöneticilere sahip olmama şaşırmamak gerek. Yalnızca bir çocuk olarak öğrendiğim şeyleri sonuna kadar yaşıyordum. Rey'in yürüttüğü çalışma benim için çok önemliydi. İçimdeki kızgınlıktan büyük ölçüde kurtuldum. Affetmek için çaba harcamayı öğrendim. Kendimle kurduğum ilişki olağanüstü ölçüde gelişti. Bir daha asla suistimalde bulunan bir insan çekmedim. Erkekler iyi değil ya da kadınlar iyi değil diyerek zaman kaybetmek yerine anne babalarınızla kurduğunuz ilişkilere ya da anne babanızın birbiri arasında kurduğu ilişkilere bakalım. Mesela hayatınızdaki erkekler ya da kadınlar için şu anda nelerden yakınıyorsunuz? Lütfen şimdi söyleyeceğim cümleleri zihninizden tamamlamaya çalışın. 1. O erkek asla. 2.
Erkekler her zaman. 3. O kadın asla. Kadınlar her zaman. Erkekler şunu yapamaz. Kadınlar bunu asla yapmaz. Anneniz ya da babanız size bu şekilde mi davrandı? Anneniz babanıza bu şekilde mi davrandı? Yoksa bu durum babanızın annenize davranma biçimi mi? Siz bir çocukken evinizde sevgi nasıl ifade edilirdi? Bir ilişkiyi saran, derinlerdeki korkuları çözmek için çocukluğunuzda babanız ya da annenizle kurduğunuz ilişkiyi yeniden uzamlamanız gerekiyor. Kendinize şu soruyu sorun. Bir ilişkiyi yürütmek için nelerden vazgeçmek zorundayım? Bir ilişkiyi yürütürken kendimi nasıl elden yitiriyorum? İlişkilerin acı verdiği inancımı yaratan hangi mesajları çocukluğumda aldım? Belki çok zor, zaman ve mekan sınırlarınız var ve insanlar sizden faydalanmak istiyor. Çevrenize şu mesajı veriyor olabilir misiniz? Kendime değer vermiyorum, saygı duymuyorum. Beni suistimal etmenizde, benden faydalanmanızda bir sorun yok. Artık durum bu şekilde olmak zorunda değil. Bugün kendiniz için duyduğunuz sevgi ve saygıyı ifade etmeye başlayınız. Lütfen bir aynaya bakın ve sık sık kendinize şunu söyleyin. Seni seviyorum. Bu basit göründüğü kadar güçlü bir iyileşme. Kendinize duyduğunuz sevgi büyüdükçe ilişkileriniz bu sevgi ve saygıyı da yansıtacaktır. Diğer insanlarla kurduğumuz ilişkilerde rahatlık alanlarımız olduğuna inanıyorum. Bu rahatlık alanları biz çok küçükken şekilleniyor. Eğer anne babalarımız bize sevgi ve saygı ile davranırlarsa bu davranış biçimi sevilmekle ilişkilendiriyoruz. Pek çoğumuz için geçerli olduğu gibi eğer anne babanız bize sevgi ve saygıyla davranmadıysa bu yoksunlukta rahat olmayı öğreniyoruz. İhtiyaçlarımızın karşılanmaması, sevilen ve önem verilen bir kişi olduğumuzu hissetmek üzere verdiğimiz çabada kötü davranış görmeyi sevilmekle ilişkilendiriyoruz. Bu davranış kalıbımız oluyor ve çocuklukta biçimlendirilen bir davranış kalıbı olarak onu tüm ilişkilerimizde bilinç dışı olarak kullanıyoruz. Kötü davranış görmenin sevgiye eşdeğer olduğu şeklindeki bu inanç kalıbı hiçbir cinsiyet yargısı tanımamaktadır. Bu hatalı kalıbın kadınlar tarafından daha yaygın kabul edildiğine inanıyorum. Çünkü kültürel olarak kadınlar zayıflıklarını ifade etmeye teşvik edilir ve bu nedenle hayatları yolunda gitmediğinde bunu kabul etmeye daha isteklidir. Ancak bu durum erkeklere zayıflıklarıyla yeniden bağ kurma konusunda her geçen gün daha istekli davrandıkça değişmektedir. Hepimizin dile getirebileceği olumlu ifade şudur: kalbimi sevgiye açıyorum ve güvendeyim. Yaptığımız en önemli iş kendimizle ilgilidir. Eşinizin değişmesini istemek manipülasyonun ince bir biçimi. Eşiniz üzerinde hakim olma arzusudur. Hatta bu kendinizi haklı çıkarma bile olabilir. Çünkü söylenen şey sizin eşinizden daha iyi olduğunuzdur. Hayattaki partnerinizin olmayı seçtikleri kişiler olmalarına izin verin. Bu insanların kendilerini araştırmalarını, keşfetmelerini, sevmelerini, kabul etmelerini ve değerli bulmalarını cesaretlendirin. Eğer bir ilişkiniz yoksa ve ilişki arayışındaysanız, bu kişinin sahip olmasını istediğiniz tüm niteliklerin bir listesini yapmanızı öneririm. Uzun boylu, esmer, yakışıklı ya da güzel sarışın sevimli. Niteliklerin ötesine geçin. İstediğiniz tüm niteliklerin listesini yapın. Ardından bu listeyi gözden geçirin ve söz konusu niteliklerden kaçına sahip olduğunuza bakın. Sahip olmadığınız nitelikleri edinmeye istekli misiniz? Ardından bu kişinin size yönelmesini engelleyen ya da geciktiren içinizdeki şeyin ne olduğunu kendinize sorun. Bu inançları değiştirmeye istekli misiniz? İçinizdeki bir parça hala sevilmeyeceğinize ya da sevgiye layık olmadığınıza mı inanıyor? Sevgiyi iten bir alışkanlığınız ya da inancınız mı var? İçinizdeki bir parça anne ve babamınki gibi bir evliliği asla istemiyorum. Bu nedenle aşık olmayacağım mı diyor. Belki de yalnız bırakıldığınızı hissediyorsunuz. En önemlisi benliğimizle bağlarımız kesildiğinde diğer insanlarla bağ kurmuş hissetmek çok zordur. Bu durumda hemen şu an içinizdeki bir niteliğe gerçekten odaklanmanız gerekir. Kendinizin en iyi arkadaşı olun. Sizi mutlu eden şeyleri yapmaktan hoşlandığınız şeyleri yeniden keşfedin. Kendinizi pohpohlayın ve şımartın. Kendimizi sevilmiş bir yere ait hissetmek için çoğunlukla başkalarına bakarız. Oysa onların tüm yapabildiği kendimizle kurduğumuz ilişkimizi yansıtmaktır. İçten bir ilişkide neyi hak ettiğinizi düşünüyorsunuz? Gerçekten istediğimiz şeyi asla elde edemeyeceğimiz duygusunda hareket ettiğimizde
bu inancımızın hak etmiyoruz düşüncesini desteklediği anlamına gelmektedir. Kendinize ilişkin inancınız gerçekten istediğiniz şeyi elde edemeyeceğiniz mi? Bu farklı anlayış kalıbı artık sizin için geçerli olmak zorunda değil. Bugün bir değişiklik yapmaya başlayabilirsiniz. Şu gibi konularda birkaç liste hazırlayın. Erkekler, kadınlar, sevgi, evlilik, bağlılık, vefa, güven ve çocuklar. Bu konularda neye inandığınızı yazın. Bu listeler size değiştirmeniz gereken olumsuz inançları gösterecektir. Bilinçaltınızda gizlenen bazı mesajlar sizi şaşırtabilir. Onları temizleyin ve bir sonraki ilişkinizin ne kadar farklı olduğunu görmekten keyif alın. Pek çok psikolog kendilerine terapiye gelen danışanlarına şu 3 soruyu sorar. Bir ilişkiye nasıl başlayabilirim? Bir ilişkiden nasıl kurtulabilirim? Maddi varlığımı nasıl arttırabilirim? Eğer gerçekten kurtulmak istediğiniz bir ilişki yaşıyorsanız şu güçlü aracı kullanın. Seni sevgiyle kutsuyorum ve serbest bırakıyorum. Artık sen de özgürsün, ben de. Bu olumlamayı sıklıkla tekrarlayın. Ardından bir ilişkide ne yapmak istediğiniz konusunda gerçekten açık olun. Eğer ihtiyacınız varsa bir liste yapın. Bu arada kendinizi sevmek için verdiğiniz çaba hiç bitmemeli. Diğerlerini oldukları gibi bütünüyle sevin ve kabul edin. Siz içinizde değiştikçe ve geliştikçe iki şeyden birinin kendiliğinden gerçekleştiğini fark edeceksiniz. Diğerleri ya arzularıyla sizinle aynı düzeye gelecek ya da bütünüyle gözden kaybolacak. Eğer yaşamımızı terk ederlerse bu geçiş yumuşak olacaktır. Her zaman kendinizi sevmek ve takdir etmekle başlayın. Diğer her şey değişecektir. Şu olumlu ifadeyi kullanın. Artık ne kadar mükemmel olduğumu keşfediyorum. Kendimi sevmeyi ve beğenmeyi seçiyorum. Yeni bir ilişkiye başlamak için eski ilişkileri temizlemek ve çözmek çok önemlidir. Eğer her zaman eski sevgiliniz hakkında konuşuyor ve düşünüyorsanız yeni bir ilişkiye başlamak için henüz özgür ve zihinsel olarak temiz değilsiniz. Kimi zaman yaşadığımız anda kendimizi saldırılara karşı korumak adına önceki aşklarımızı yüceltiriz. Tüm yaklaşımlarımızda ya sevgiye doğru gideriz ya da sevgiden uzaklaşırız. Bütünüyle canlı ve mutlu olmak için ideal olarak hayatımızda bizi sevgiye götüren seçimleri yapmak isteriz. Sizinle ilişkiniz arasında duran engelleri aşmak üzere çalıştığınızda kendi seveniniz olmayı deneyin. Kendinize romantizm ve sevgiyle yaklaşın. Kendinize ne kadar özel olduğunu gösterin. Kendinizi pohpohlayın. Kendinize küçük lütuflar ve takdir edici sözler edin. Kendinize çiçekler alın. Çevrenizi hoşunuza giden renklerle, desenlerle ve kokularla kuşatın. Hayat her zaman içinde yaşadığımız duyguları bize geri yansıtır. İçinizdeki sevgi ve romantizmin duygusu büyüdükçe her geçen gün artan içtenlik duygunuzu paylaşacak doğru insanı bir mıknatıs gibi çekeceksiniz. En önemlisi o kişiyle birlikte olmak için benliğinizde kurduğunuz içtenliğin hiçbir parçasından vazgeçmek zorunda kalmayacaksınız. Şimdi de ilişkiyle ilgili olumlamaları konuşalım. Bu olumlamaları mümkünse kendi sesinizle kaydedip 21 gün aralıksız dinleyin ya da her gün kendinize tekrar edin. Buraya yalnızca sevgi olduğumu öğrenmek için geldim. Ne kadar harika olduğumu keşfediyorum. Kendimi sevmeyi ve beğenmeyi tercih ediyorum. Harika bir insan olarak çok seviliyorum ve şimdi bu sevgiyi kabul ediyorum. Sevgi dolu ve harika bir ilişkiye açığım ve onu kabul ediyorum. Sevgi dolu ve destekleyici bir ilişkiye açığım. Destekleyici bir ilişki yaratıyorum. Kalbimi sevgiye açıyorum. Sevgimi göstermek benim için güvenlidir. Herkesle iyi geçiniyorum. Bulunduğum her yerde neşe ve kahkaha vardır. Kalbimdekileri güvenle söylüyorum. İnsanlar beni seviyor. Ben de insanları seviyorum. Hayatla uyum içindeyim. Hayatımda her zaman mükemmel bir partner var. Kendime duyduğum sevgiyle güvenli ve eminim. Hayatla uyumlu bir ilişki içindeyim. Hayat beni seviyor ve ben güvendiğim egzersizi. Hayatımdaki herkese, erkek ya da kadın, bir sevgi çemberine alıyorum. Bu çembere arkadaşlarımı, sevdiklerimi, iş arkadaşlarımı ve geçmişimdeki herkese ekliyorum. Herkesle karşılıklı saygı ve sevginin olduğu harika bir uyum dolu ilişkiler kurduğumu ifade ediyorum. Huzur, barış ve sevinç içerisinde yaşıyorum.
Sevgi çemberimi tüm gezegeni içine alacak biçimde genişletiyorum ve bu sevgi misliyle bana geri geliyor. İçimde koşulsuz bir sevgi var ve bunu herkese dile getiriyorum. Duyduğum koşulsuz sevgi beni de kapsıyor. Çünkü sevilmeyi hak ettiğimi biliyorum. Kendimi seviyor ve takdir ediyorum. Gerçekten de öyle.